Dr Matthews Mtumbuka ndi mmodzi mwa omwe akuyima nawo pa chisankho cha purezidenti ku UTM. Lero akufotokozera masomphenya awo pofuna kutukula dziko la Malawi. Ine ndili ndi mfundo 10 zosinthira Malawi. Zimenezi zili magawo atatu. Pali chigawo choyamba cha zimene boma limapanga nthawi zonse ngati maphunziro, za ulimi, za ukhondo ndi zina zotero. Komanso gawo lina ndi la za mwina tinene kuti zochita ngati za misewu, masystem boma, achinyamata. Komanso pali gawo lina la mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Ndiye ndiyamba kaye ndi koyambako. Choyamba, mfundo yathu yoyamba ndi ya maphunziro. Ine ndikalowa mboma ndikufuna kuti maphunziro athu apite patsogolo. Palibe dziko limene lingapite patsogolo kopanda maphunziro. Tikudziwa kuti Malawi muno ambiri achita bwino chifukwa kuti anali ndi mwayi wa maphunziro, koma kumene tikupitaku tikuona kuti mwayi wa maphunziro umavuta chifukwa kuti ana ambiri akumalephera kupitiriza sukulu chifukwa cha fees. Mayunivesiti ena aboma fees kumafika 1 million. Ndi Amalawi angati amene angakwanise fees imeneyo? Ndiochepa kwambiri. Ena amapeza mwayi wa maloni, koma ambiri amalephera kupeza mwayi umenewo ndipo amasiya maphunziro pa njira. Ku primary, ku secondary, atsikana ambiri sakupita patsogolo. Ine ndizalimbikitsa kuti boma lathu litenge ndalama zimene zimapita kukatangale ndi ziphuphu zipite maphunziro, kuti tilembe aphunzitsi okwanira, timange mabloko okwanira, komanso amene alibe fees tiapezere fees kuti azipita mtsogolo. Chachiwiri ndi nkhani ya zaukhondo. Tikudziwa kuti zipatala zathu Malawi muno zilibe zipangizo zokwanira pa nkhani ya zaukhondo. Ambiri akadwala amapita ku Tanzania, ena ku Zambia, ku Kenya kukapeza chithandizo. Chokuti dziko lathu la Malawi litalimbikira ndikukhala serious, aliyense akhoza kupeza chithandizo chimenecho mu dziko lathu Malawi muno. Ndiye kuti amene alibe ndalama sangapite ku Tanzania kapena ku Zambia kapena ku Kenya, mapeto ake amamwalira matenda oti samayenera kumwalira. Ine ndizalimbikitsa kuti anthu amene sayenera kumwalira asamwalire. Ndalama zija zimapita ku ziphuphu ndi katangale zipite ku nkhani ya ukhondo. Komanso zipatala zikhale zokwanira, anthu asayende mitunda yayitali, tikhale ndi madotolo okwanira. Komanso makamaka tizakhala ndi njira zokuti matenda ena timadwala chifukwa kuti mwina zinthu zina sitikupanga moyenera. Tizakhala ndi aziphunzitsi za ukhondo m'mamidzi ndi maderamu kuti tizipewa matenda, kuti matenda ena tisitiyenera kuti tidwale mpaka kukafika chipatala kutayanso ndalama zambiri, koma tizipewa. Chachitatu ndi mfundo ya ulimi. Timadziwa kuti dziko lathu la Malawi limayenda chifukwa cha ulimi, koma ulimi wathu uli ndi mavuto osiyanasiyana. Choyamba, alimi ambiri amangolima kamodzi pa chaka, kuyambira mu November kuthera cha March kapena April, kenako amakhala pa chuti kuchokera April mpaka November. Ndiye kuti tikudziwa kuti Malawi muno theka kapena kudusanso theka la anthu amadalira ulimi, koma anthu ambiri ndiye kuti amangokhala pa khomo nthawi yayitali. Ine ndizalimbikitsa ulimi wa nthirira kuti Amalawi anzanga tonse tithe kulima kawiri kapena katatu pa chaka. Komanso chimene chimavuta kwambiri ku mbali ya ulimi ndi nkhani ya fertilizer. Timadziwa kuti fertilizer kuti ugule panopa, thumba la fertilizer limakwana 100,000 kwacha, chifukwa chokuti timagula kuchokera kunja. Dziko lathu limayenera kupeza madollars kuti agule fertilizer. Ndinali ku Zimbabwe mu July, kaya inali August, ndipo amadabwa a Zimbabwe kuti mwati fertilizer mmagula kuchokera kunja? Ndikuti bwanji? Akuti ife timapanga mdziko lathu momuno. Ndiye ngati anzathu ku Zimbabwe amapanga fertilizer mdziko lawo, ife timalephereranji? Chifukwa chokuti tilibe utsogoleri wa serious. Ine ndikubweretsa utsogoleri wa serious kuti mmene amapangira ku Zimbabwe ifenso tikhale ndi makampani opanga fertilizer wathu Malawi muno, ndipo fertilizer akhale otchipa mtengo, chifukwa tizikhala tikupanga momuno Malawi. Komanso fertilizer asayende mitunda yochokera kutali. Fertilizer amene ndimagwiritsa ntchito Malawi muno amachokera kutali, sangachipe mtengo chifukwa akuchokera kutali, komanso akupanga ndi anthu ena. Ife tizapanga fertilizer wathu mdziko lino. Mfundo yachinayi ndi ya Alendo ochokera kunja, pachizungu amati tourism. Tikukumbukira kale tili ana mu dziko lino, tsiku lina lililonse timaona alendo ochokera kunja, azungu ambirimbiri. Azungu aja amabweresa madollars Malawi muno, nchifukwa chake madollars sankasowa kwambiri. Koma masiku ano alendo amabwera apo ndi apo. Ine ndizayika ndondomeko zokuti alendo aja ayambenso kubwera ku Malawi kuno. Choyamba, kunyanja yathu ya Malawi yokongola kwambiri kukhale mahotelo oti azungu akhoza kusangalala nawo kwambiri. Kulibe mahotelo okwanira kumene kucha, alipo abwino ochepa kwambiri. Tikhale ndi mahotelo abwino kuti azungu akhoza kusangalala kupita kumenechi. Chachiwiri, misewu. Mzungu akafika olo alendo akafika ku airport yathu kuti ayende apite ku Salima kapena ku Mangochi, ndi mapothole okhaokha, alendo alibe nthawi ya zimenezo. Tizakonza zonsezo kuti alendo azisangalala kuyenda mdziko lathu la Malawi. Komanso azungu akamachokera ku America kapena ku Britain amazungulira kuti afike ku Malawi ngati akuyenda pa minibus. Akwere ndege ku England, ku London kuja, akafikire ku Nairobi, akwerenso ina mwina akafikire ku Lusaka asanafike ku Malawi. Ndege zambirimbiri, ngati ulendo kuti munthu kukwera minibus kapena Sienta. Zimene tizachosa, tizapanga mene tinkapangira kale lija, alendo amachokera ku London kubwera straight kufikira pa Kamuzu International Airport. Tikatero azungu azibwera ku Malawi kuno, alibe nthawi yoti atenge maholiday ambirimbiri chifukwa choti azizungulira kuyenda kufika ku dziko lathu. Kenako mbali ya mafakitale. Tikumbukira kale tinali ndi mafakitale Malawi muno, timapanga mabasi, timapanga mashati ya Alben Bridge, tinali ndi Nzeru Radio. Zonsezo zinatha. Ine ndikalowa mboma, ngati injiniya ndimaziwa za mafakitale, za industry bwino lomwe, zonsezo tizabweresanso malo mwake ndikuonjezeraponso mafakitale ambirimbiri. Chipanda mafakitale sitingakhale ndi madola zokwanira, nchifukwa chake kwacha yathu imatsika mphamvu nthawi zonse, chifukwa nchokuti tilibe mafakitale ndiye katundu timaoda wambiri kuchokera kunja, amene timatulutsa kupitisa kunja ndi wochepa kwambiri. Ine zimenezi ndizatembenuza kuti tizapanga import kapena kugula kunja katundu wochepa kwambiri, chifukwa kwambiri tizapanga tokha Malawi muno. Komanso amene tizapanga azakhala ochuluka kuti wina azipita kunja, ndiye kuti Malawi izagulisa katundu wambiri ndi kumaoda ochepa kuchokera kunja, ndiye kuti kwacha yathu izakhala ya mphamvu, economy yathu kapena chuma cha boma chizapita msogolo. Mfundo yachi 6 ndi mfundo ya migodi. Dziko lathu la Malawi lili ndi mwayi wa migodi malo ambiri, koma zimangothera maplan. Tikukumbukira nthawi ija Bingu ali president wa dziko lino, sanachedwe kukhazikitsa mgodi wa Kayelekera, ndipo unathandiza ngati dziko. Amalawi anzanga, tikudziwa kuti nthawi ija chuma cha dziko chimayenda bwino kwambiri. Chimodzi mwa zifukwa zimene zinali mgodi wa Kayelekera. Ine ndikazakhala president ndizapanga chimodzimodzi, migodi dziko lonse la Malawi, kumwera, kumpoto, pakati ndi kwina kulikonse, kuti choyamba ndikuti tikhala ndi migodi kapena maminerals amene tizigulisa kunja, ndikuti tizikhala ndi madollars ambiri, kwacha tipeza mphamvu, komanso achinyamata ndi wina aliyense amene ali ndi kuthekera azapeza ntchito, chifukwa ku migodi kuja azalemba anthu ntchito kwambiri. China ndi mfundo namba 7 ya technology. Ine ndikalowa mboma, ngati munthu wokuti ndine engineer komanso ndagwira ntchito makampani ambiri za technology, ndizayikitsa mfundo za technology kuti makampani athu azipanga zinthu mwamakono, ndiye kuti azipanga zinthu zambiri, azipanganso zinthu mwachangu, mochipa. Komanso Amalawi anzanga tonse tikhale ndi mwayi wa technology kuti kumidziko titha kudziwa kumene tingapeze chithandizo cha mankhwala, nkhani za ukhondo zipezeka kuzera mu internet, kuzera pa mafoni. Komanso za ulimi tidziwa kuti katundu uyu, nyemba, ndikagulise kuti, pa mtengo wotani. Zonse zizabwera kuzera mu nkhani ya technology. Kumaphunziro kumene, tikudziwa kuti nthawi ya COVID ija anatseka dziko lonse lapansi, koma mayiko amene anali ndi kuthekera kwa technology maphunziro amapitirirabe chifukwa amagwiritsa ntchito makompyuta, internet ndi technology. Ine ndizakhazikitsa masystem amenewo kuti ku maphunziro nakonso technology izithandiza. Kenako mfundo ya namba 8 ndi ya masystems mu boma. Mu boma ndalama zimabedwa chifukwa kuti mulibe masystem amphamvu. Ine ngati munthu woti zimene ndakhala ndikugwiritsa ntchito kumene ndakhala ndikugwira ntchito, ndizayika m'malo mwake masystem mboma. Kuti chuma cha boma chizitetedwa, komanso kuti chuma cha boma anthu asabe, asasolole, chizikhala chothandizira zofunika za Malawina aliyense. Komanso tizakhala ndi masystem okuti mdziko muno tikuziwa kuti infrastructure yathu ndiyovuta, misewu palibe, imene ilipo ili ndi mapothole, anthu akulephera kukafika kuchipatala nthawi yabwino, ena amatenda kumamwalira munjira. Tizayesesa ndikulimbikitsa kuti misewu yathu tiikonze bwino, ikhale ngati imene inali kale muja. Kumene kulibe misewu, tiyikepo misewu ya makono, komanso madzi afikire wina aliyense, chifukwa tikatero ndikuti ena mwa matenda amene timadwala sitizadwala. Komanso mfundo ya namba 9 ndi ya achinyamata. Ine ngati mtsogoleri wa achinyamata ndizakumbukira nthawi zonse zofunika za achinyamata. Choyamba, mu kabineti yanga nthawi zonse muzakhala achinyamata osachepera awiri, msungwana ndi mnyamata, nthawi zonse, kuti maganizo a achinyamata azikhala nawo pa tebulo tikamakambirana nthawi zonse. Komanso ku palamenti kuja, nyumba ya malamulo, tikakhazikisa mipando ya achinyamata kuti apikisana okhaokha, osati azipikisana ndi anthu amene akhala pa dziko lino nthawi yayitali ndi ndalama zambiri. Achinyamata amalephera kupeza ndalama zimenezo kuti akalowe nawo ku nyumba ya malamulo. Komanso achinyamata ndofunika ntchito, amaphunzira koma kupezeka kuti ntchito sakuzipeza, kulibe ntchito. Ine ngati munthu wa business wokuti ndayendesa makampani ena ambiri, komanso ndakhazikitsa makampani anga, ndikuyendesa makampani anga, ndalemba ntchito pandekha anthu osachepera 8, ambiri mwa iwo ndi achinyamata. Ndizapitiriza zimenezi tsopano ngati president wa dziko lino, kuwapasa achinyamata mwayi wa ntchito kuti azipeza makobiri, azipanga zinthu zawo mmene akufunira. Mfundo yomaliza, namba 10, ndi mfundo yokhuzana ndi za ziphuphu ndi mchitidwe wakatangale. Tikudziwa kuti mu Africa muno, makamaka ku Malawi, chuma chathu chimalephera kupita mtsogolo chifukwa kuti anthu amasolola, tili ndi ziphuphu, muli mchitidwe wakatangale paliponse, zimene zitakhala kukamba ngati nyimbo, kuyimba nyimbo nthawi yayitali, chifukwa chokuti nthawi zambiri timavotera kupita mboma anthu oti anali mboma kale, ndi akapita amene muja amafuna kuti apitirize kuba kuchokera paja nasiyira paja. Ine mboma sinagwiremu ntchito, ndili ngati mmene anapangira Obama, kuti kubwera wa fresh, wa nyuwani, kuti ndikasese zonsezo, chifukwa ineyo ndilibe ndi ma connection kapena mbiri ya ziphuphu. Ndiye kuti choyamba ndizayesesa, ndizalimbikitsa kuti mu Anti-Corruption Bureau akhale ndi mtsogoleri wolimba mtima, wodalirika, komanso amene ali ndi kuthekera. Chachiwiri, Anti-Corruption Bureau tizayipasa budget yokwanira. Tikudziwa kuti nthawi zambiri boma silipereka ndalama zokwanira ku Anti-Corruption Bureau kuti amene aja alephere ntchito yawo, chifukwa kuti ambiri amboma amadziwa kuti Anti-Corruption Bureau ikakhala kuti ikugwira ntchito bwino, iwonso amanga ali ndi milandu ya ziphuphu. Ine ndilibe milandu ya ziphuphu kapena katangale, ndipo ndizalimbikitsa kuti amene ali ndi milandu imene tithane nayo, kuti tithane ndi kusolola, uchitidwe wakatangale kapena ziphuphu mdziko lino. Pa zonsezi ine ndizakwanisa zonsezi kuzera munjira imene ndimanena kuti tizigwira ntchito, osati kungokamba za maplani. Mukaona, muona kuti ambiri achipani kapena andale amangokamba maplan, plan, plan, plan. Ine ndili ndi zimene ndikuti PED, plan, execute, deliver. Ine tipanga maplan, maplan awo alipo kuyambira kalekale, koma ine ndifuna ndizalimbikitse kugwira ntchito, kuti tikakhala ndi plan tizigwira ntchito, kenako ntchitoyo izikhala ndi zipaso zake zizioneka ndithu kuti ntchito tagwira iyi, zipaso zake ndi izi. Ndizalimbikitsa kugwira ntchito kuti zipaso za ntchito zathu zioneka. Ine ndikufuna kuti ndikakhala president wa UTM komanso dziko la Malawi, ndikufuna kuti dziko la Malawi likhale dziko lokomera wina aliyense, lisakhale dziko lokomera anthu omwewo okuti aja ndi amene amadyera dziko la Malawi, ayi. Aliyense akhale ndi mwayi wopeza zabwino mdziko lathu la Malawi. Izi ndi mbali zonse, mbali za maphunziro, aliyense akhale ndi mwayi wophunzira, zisakomere kuti awa ndi ndalama, awa ndi akutawuni ndi amene aphunzira, ayi. Akumidzi nawonso apeze mwayi wophunzira, amene alibe ndi fees apeze mwayi wophunzira. Zisakomere azibambo, ayi, even azimayi, kaya ndi maudindo, kaya ndi mabizinesi, azimayi tiapase mpamba kuti apange nawo business, akhale ozidalira. Zisakomere anthu kuti awa ndikuchokera chigawo ichi kapena chigawo ichi. Chifukwa chake ine ndikupikisana nawo mu chipani cha UTM, chifukwa ndi chipani chokomera wina aliyense, kaya ndi wakumpoto, wakumwera, wapakati. Ichi ndi chiganizo cha kumene Malawi ikupita, Malawi yatsopano, Malawi yokomera wina aliyense. Even tikamapanga za ulimi, pakhala starter pack. Aliyense amene ali ndi kuthekera kuti afuna kulima, aliyense amene ali ndi akufunika zipangizo za ulimi, timpase. Tisakomere anthu amene kapena ndi achipani, tisakondere amene ndi achipani ka akubanja la ufumu. Aliyense Mmalawi akhale ndi mwayi wopezapo gawo lotukula dziko lathu la Malawi. Malawi wokomera aliyense ndi Malawi amene ndikufuna ineyo ngati president wanu, Matthews Mtumbuka. Amalawi anzanga, mfundo 10 zimene ndakhala ndikugawana nanu ndi zimene zithandize kuti timange Malawi watsopano, Malawi wamphamvu, kuchosa Malawi, dziko la Malawi, mu umphawi kupita ku dziko lokomera aliyense, dziko lokoma. Zimene zikuti zitheke, pofunika zinthu ziwiri. Choyamba, tikufunika mtsogoleri amene ali ndi kuthekera, ndipo ndagawana nanu fundo zimene zikusonyeza kuti ine ndine mtsogoleri amene ali ndi kuthekera. Chachiwiri, tiyenera, Amalawi anzanga, kuti tigwirane manja, tigwirire ntchito limodzi kuti zimenezi zitheke. Tikatero ndiye kuti tidzakhala ndi dziko lokomera wina aliyense, tsogolo lowala. Ndikamati dziko lokomera aliyense, ndikutanthauza kuti mbali zonse za boma, kaya ndi kumaphunziro, aliyense apeze mwayi, kaya ndi nkhani za umoyo, aliyense apeze mwayi, kaya ndi nkhani za mwayi wa ntchito, aliyense amene ali ndi kuthekera apeze ntchito. Tikatero ndiye kuti tidzakhala ndi dziko lokomera wina aliyense, aliyense azisangalala. Izi tu, Amalawi, tikagwirizana manja tidzakwanisa limodzi. Ndikuti osaopa, osafowoka komanso osatopa. Every day is packed with its own surprises. There's a sense of excitement Another cash out. that adds a little magic to my everyday. Pa nkhani ya masewero, kupambana kulikonse kuli ndi mbiri yake. Kumbuyo kwa katswiri wina aliyense kuli ulendo. Pologalamu ya On The Sidelines siyongofa.